Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, InsyaAllah di pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibni Majah. Sunan Ibni Majah. Sunan itu jamak daripada sunnah, jalan atau hadis. Jadi sunan ya, hadis-hadis Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar dalam hadis, Ibnu Majah, dibagi nama Ibnu Majah. Nama yang betul Abu Abdillah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Namanya sebenarnya Muhammad bin Yazid. Yazid ini bapa dia, tapi bapanya si Yazid itu masyhur dengan si Majah. Maka apabila dia himpunkan hadis Nabi SAW, masyhurlah kitabnya Sunan Ibni Majah. Kalau tidak, ya Sunan Yazid, ya Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Tuan-tuan sekalian, kitab kita ini kitab yang besar dalam hadis, ya, salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatul Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini yang ke-6. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Ibnu Majah, inilah kitabnya. Dan kita sedia maklum, hadis yang diriwayatkan dikeluarkan Bukhari, Muslim, semuanya hadis yang sahih. Adapun Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah, ada yang sahih dan ada yang dhaif. Nabi SAW bersabda, "Nadarallahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha." Allah bagi nur, cahaya kepada orang yang mau
mendengarkan sabda-sabdaku dan dia jaga, dia pelihara. Orang dahulu dia hafal itu dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Ada satu orang alim apabila dia tulis ataupun dia membacakan hadis Nabi SAW, di permulaan dia baca itu dia akan bacakan hadis ini. Nadarallahu mura'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku. Menggalakkan kita mendengarkan hadis Nabi. Dia jaga, dia pelihara, kemudian dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Menggalakkan kita dengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mendengarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat banyak faedahnya, sehingga Allah bagi nur. Kenapa tuan-tuan sekalian? Karena sumber dalam Islam ada dua. Yang pertama Alkitabullah, Al-Quran, dan yang keduanya ialah sunnata nabiyukum, sunnah Nabi kamu. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Sekiranya kamu berpegang dengan keduanya selepas aku wafat, maka kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Barakallahu fikum. Sahih Sunan Ibnu Majah, ada yang sahih dan ada yang dhaif. Seorang alim dia pisahkan sahih Sunan Ibnu Majah dan dhaif Sunan Ibnu Majah. Menyenangkan kita, masya-Allah. Kalau tidak semuanya dicampur adukan antara sahih yang dhaif. Seorang alim besar dia pisahkan sahih Sunan Ibnu Majah dan dhaif Sunan Ibnu Majah. Saudara-saudara kita di Indonesia, mereka terjemahkan. Nampaknya mereka terdahulu dari kita untuk menterjemahkan ini. Kitab-kitab turas itu, kitab-kitab lama, mereka terjemahkan. Maksud daripadanya Sunan Ibnu Majah, tapi yang sahih saja. Maka siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Ibnu Majah, buku 3, juzuk yang ketiga, muka surat 22. Betul ya? 22. Tajuknya bab 21. Di sini berhati-hati dalam berihram. Tapi dalam PDF dia kata hal yang perlu dihindari dalam ihram. Betul ya? Barakallahu fikum. Sama lebih kurang lah. Orang dalam ihram, perkara ini hendaklah berhati-hati. Maksudnya ini yang tidak sepatutnya dibuat orang dalam ihram. Ihram itu apa? Sudah berniat mengerjakan haji atau mengerjakan umrah, maka disebutnya dia dalam ihram. Muhrim dalam bahasa Arab. Muhrim itu orang dalam ihram. Tuan-tuan puas sekalian. Kalau yang tidak boleh berkahwin itu mahram, bukan muhrim. Salah itu tuan-tuan puas sekalian. Ini muhrim saya katanya. Bukan muhrim, mahram. Haram berkahwin dengan dia. Ini adik saya, mahram saya. Kalau mahram namanya. Kalau muhrim orang dalam ihram. Baik tuan-tuan puas sekalian, karena kita masih lagi cerita tentang manasik. Dan untuk makluman kita, ibadah haji dan umrah itu disebut namanya manasik. Manasik itu nusuk. Nusuk itu sembelih. Karena banyak menyembelih. Tengok, orang haji tamattu menyembelih seekor kambing atau 1/7 daripada unta atau lembu. Orang haji kiron pun begitu juga. Ada dam itu dendanya dengan menyembelih. Maka disebut namanya nusuk atau manasik. Sekarang pun ada aplikasi untuk pergi di Mekah itu ada apa-apa, nusuk. Tengok, nusuk itu ibadat haji atau umrah. Barakallahu fikum. Dan orang mengerjakan haji dan umrah ini syiarnya atau zikir yang paling afdal ia baca talbiyah. Kita baca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Saya baca, kami ikutkan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tuan-tuan sekalian, kalau orang mengerjakan umrah, mulai daripada berniat, nawaitul umrata wa haramtu biha. Tengok, sehaja aku mengerjakan umrah dan ihram aku dengannya, haram bagiku pantang larang. Berapa pantang larangannya? Ada 13. Ini yang disebutkan di sini masuk daripada perkara-perkara yang dihindari orang dalam ihram. Mulai daripada berniat
untuk mengerjakan umrah sampai ke sepanjang jalan. Kalau dari Madinah itu masuk daripada Bir Ali kan, terus sepanjang perjalanan baca talbiyah sampai di Mekah, sampai ke hotel kita talbiyah, ya, sampai ke Masjidil Haram, sampai nampak Kaabah habis. Ya, biar ada zikir yang lain lagi. Barakallahu fikum. Orang mengerjakan haji mulai daripada berniat haji, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, atau labbaik Allahumma bihajjin. Tuan-tuan sekalian, ya, mulai daripada berniat sampai wukuf di padang Arafah, bermalam di Muzdalifah, kemudian masuk ke Mina hari 10 itu, dan melontar Jamratul Aqabah sahaja, maka tidak ada talbiyah lagi dalam mazhab Syafi'i. Ia ditukar dengan apa? Takbir hari raya itu. Ya, barakallahu fikum. Kita baca takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Tuan-tuan sekalian, takbir dan salawat itu yang paling ringkas sekali. Barakallahu fikum. Berhati-hati dalam berihram. Muka surat 22. Saya ada bawa satu kitab lagi, seorang alim besar, dia syarahkan Sunan Ibnu Majah. Dia bagi nama Mursyida Dawil Hija wal Haja ila Sunan Ibni Majah wal Qaul al-Muqtafa ala Sunanil Mustafa. Masya-Allah, namanya pun sangat panjang. Syekh Muhammad Al-Amin Ibni Abdullah Ibni Yusuf Ibni Hasan Al-Arumi Al-Alawi Al-Utyubi, Al-Mujalladus Sabi Asyara, juzuk yang ke-17. Oh, masya-Allah. Kita baru juzuk 3, dia juzuk 17. Ini orang alim besar ini, ulama mutaakhirin. Tuan-tuan puan sekalian, ya, dia semoga dirahmati Tuhan. Dia wafat waktu Covid itu beberapa tahun yang lepas itu, dan dikebumikan di Ma'lah, Makkatul Mukarramah. Tuan-tuan puan sekalian, ya, muka surat juzuk yang ke-17, Al-Mujalladus Sabi Asyar, safhah 162 untuk rujukan. Barakallahu fikum. Ya, babu tawakki fil ihram. Ya, katanya bab ini hal yang perlu dihindari dalam ihram. Kita berhati-hati. Mudah-mudahan Allah izinkan kita pergi, ya, ziaratul haramain. Allahumma rzuqna ziaratul haramain. Kamu kata amin. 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 Ya Allah, izinkan kami ziarah dua tanah haram, Makkah dan Madinah. Ya, Makkah itu sama ada mengerjakan haji ataupun tidak mengerjakan umrah. Kalau ziaratul haramain Madinah, ziarah Masjid Nabi. Satu lagi, ia mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengucap salam, mengucap salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, rzuqna ziaratul haramain. Mana Asma binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma qalat kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna bil arji nazalna fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakanat zimalatuna wa zimalatu Abi Bakrin wahidatan ma'a gulami Abi Bakrin radhiyallahu anhu. Qala fatala'a al-gulamu wa laysa ma'ahu ba'iruhu. Faqala lahu ayna ba'iruk? Qala adlaltuhu al-barihata. Qala ma'aka ba'irun wahidun tudilluhu. Qala fatafiqa yadribuhu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu unzuru ila hadzal muhrimi ma yasna.
Itu disebut namanya matan hadis. Barakallahu fikum ya, barakallahu fikum. Babut tawaki fil ihram, yang baru sampai babut tawaki fil ihram. Barakallahu fikum ya. Tapi kita baca terjemahannya, kita baca saja dulu. Kita baca saja terjemahannya, boleh faham ke tidak? Kemudian kita baca lagi. Kita boleh tak faham, coba tengok pada syarahnya. Itu caranya katanya kalau kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Daripada Asma binti Abu Bakar. Siapa Asma? Adik-beradik dengan siapa? Aisyah. Asma binti Abi Bakar, Aisyah binti Abi Bakar. Dari Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha, ia berkata, kami pernah keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puas sekalian, ini waktu mengerjakan haji, ya, mengerjakan haji. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia cerita kami keluar bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ketika tiba di daerah Al-Araj, ya, satu tempat antara Makkah dan Madinah, kami pun singgah rehatlah tuan-tuan puas sekalian ya. Pada masa dahulu bukan naik bas, bukan naik kereta, bukan sekarang naik kereta api lagi. Oh masya Allah, jalan naik apa? Naik unta. Oh masya Allah, malahan jalan kaki. Ya, waktu Nabi mengerjakan haji itu dikatakan ada 90 orang, 90.000 orang. Ada mengatakan 100 lebih, 120.000 orang. Dan ini semulia-mulia haji, tuan-tuan puas sekalian. Yang kepat itu rombongannya siapa? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Kalau 100 lebih, 120.000 orang, yang ketua rombongannya siapa? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah si afdal haji. Ya, barakallahu fikum. Yang disebut juga namanya haji akbar. Ya, haji yang sangat besar sekali. Lalu Rasulullah SAW duduk beristirahat. Sudah sampai di Arad itu, Nabi pun duduk, tuan-tuan puas sekalian. Ya, dan Aisyah duduk di sisi beliau, karena suaminya kan, barakallahu fikum. Dan sedangkan aku duduk di samping Abu Bakar karena bapaknya. Oh masya Allah, mereka rapat dengan Rasulullah SAW. Barakallahu fikum. Iya, barakallahu fikum. Ya, Nabi SAW dengan istrinya siapa? Aisyah. Kemudian tuan-tuan puas sekalian, ia bersama dia siapa? Abu Bakar, bapa mertua kalau bahasa kita kan. Kemudian dengan anaknya siapa? Asma. Oh, masya Allah, keluarga lah. Ia berhenti di tengah jalan tadi. Kenderaan kami dan kenderaan Abu Bakar satu. Sebenarnya tuan-tuan puas sekalian, kalau diterjemahkan bukan begitu. Yang membawa barang, ia perbekalan dalam musafir itu yang bawanya ya ialah apa namanya satu. Rupanya perbelanjaan mereka sama, perbelanjaan Abu Bakar dan juga kenderaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu, dibawa oleh seorang hamba Abu Bakar radhiyallahu anhu. Boleh tuan puas sekalian, tiba-tiba apa namanya perbelanjaan unta yang membawa perbekalan mereka hilang. Supaya menjadi hukum, tengok tuan-tuan puas sekalian, perawi berkata budak itu pun muncul tanpa ditemani untanya. Apabila sudah rehat, tentulah kita nak cari makanan, nak cari macam-macam. Tiba-tiba yang bawa perbekalan tak ada, dia pun datang. Dia satu orang saja, untanya tak ada. Masya Allah, gimana tuan-tuan puas sekalian, di padang pasir. Tapi sebenarnya tak ditakutkan, ramai lagi. Kalau sampai 120.000 orang, takkan mereka biarkan Nabi SAW Abu Bakar dengan tidak ada perbekalan kan? Barakallah. Ini ceritanya. Lantas Abu Bakar pun bertanya, mana untamu? Mana pergi unta tu? Kata itu kita begitu kan? No, Masya Allah. Tak ada restoran, tak ada masa dulu mana ada tu, semua orang bawa perbekalan. Ya, jadi Abu Bakar dengan Rasulullah SAW satu keluarga. Ya, Abu Bakar sediakan perbekalan, dibawa seorang hambanya. Semua perbekalan di atas unta. Oh masya Allah. Boleh sekarang boleh faham kan? Boleh kita bayangkan itu bagaimana? Oh masya Allah. Ya, mana untamu? Kata Abu Bakar, mana pergi untamu? Kau datang seorang saja. Ya, yang di atasnya semua, di dalam unta itu di atasnya ada perbekalan kita. Budak itu pun menjawab, aku kehilangannya semalam. Oh, hilang unta. Entah mana pergi, entah tak ikatkah atau tak apakah, tuan-tuan sekalian. Ya, di padang pasir itu, ya tidak ada pokok, jadi tak ada ikatan. Jadi bagaimana? Dia ikat itu apanya? Iqal namanya.
Dia ada sebangsa yang orang Arab pakai itu dekat kepalanya tu yang hitam itu. Itu dia boleh ikatkan ke apa ni? Ke kaki unta tu, tuan-tuan sekalian. Jadi apabila kakinya sebelah itu diikat begitu, dia tidak boleh berdiri lagi. Tiga kaki pun mana dia berdiri. Itu namanya iqal. Orang kita bila pergi mengerjakan haji, dia balik pakailah iqal. Sebenarnya dia tidak ada itu pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebudayaan itu tidak salah lah, tapi itu kebudayaan. Ya, kalau pakai serban, yang Nabi pakai ialah serban, bukan iqal. Ya, barakallahu fikum. Ya. Tapi tuan-tuan puas sekalian, ya, rupanya dia tidak ikat unta tu, maka unta itu lari dan perbekalan ada di dalamnya. Kuda itu pun menjawab, aku kehilangannya semalam. Abu Bakar berujar, maka dia pun kata, kamu hanya memiliki seekor unta lalu kamu hilangkan lagi. Orang bawa beberapa ekor unta pun tak hilang. Engkau bawa seekor unta saja. Dia amanahkan kepadamu untuk menjaga seekor unta saja. Kemudian di atas unta itu muatannya ialah perbekalan kami. Tiba-tiba kira-kira begitulah tuan-tuan puas sekalian. Engkau hilangkan pula. Bagaimana kita ni? Ya, maka Abu Bakar pun dia berkata, maka Abu Bakar pun memukulnya. Dia pukul tapi bukan pukul mencederakan dah. Ya, sebagaimana seorang bapa dia pukul anaknya karena untuk memberi peringatan, jangan dia buat lagi. Oleh tuan puan sekalian, sedangkan mereka ini dalam ihram sudah berniat untuk mengerjakan haji atau umrah. Barakallahu fikum. Maka dia pun memukulnya dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila Nabi tengok dia pukul itu apanya, ya hambanya, tuan-tuan puan sekalian, sabda Nabi, perhatikan orang yang tengah berihram, dia apa yang dia perbuat. Kamu tengok, katanya sabda Nabi, ya, kepada semua jemaah, kepada Aisyah, Asma, yang satu kumpulan itulah, kamu tengok, katanya, orang dalam ihram ini apa yang dia buat. Dia pukul apanya? Hambanya. Oh, Masya Allah. Boleh tuan puan sekalian? Boleh faham ceritanya. Tapi kita tengok dalam syarahnya. Mudah-mudahan lagi dia tak pernah kita dengar ini. Kalau kitab-kitab yang lain, sebab ini cerita kan, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fiik. وبسند المتصل إلى إمام ابن ماجه رحمة الله تعالى عليه قال kita kata sanad Imam Ibn Majah, hadatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah qala hadatsana Abdullah bin Idris an Muhammad bin Ishaq an Yahya ibn Abbad ibn Abdullah ibn Zubair an abihi an Asma binti Abi Bakrin radhiyallahu anha. Asma binti Abi Bakrin, tuan-tuan puan sekalian, ini cucu meriwayatkan daripada neneknya Asma binti Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhuma. Sanadnya ada 6 orang dan hadisnya ini hadis yang sahih. Karena cukup syarat, maka hadis ini adalah hadis yang sahih. Berkata Asma, ini cerita daripada Asma. Asma apa? Asma binti Abi Bakar. Kita ulang balik, tuan-tuan. Asma binti Abi Bakar. Dia berkata, kharajna, kita keluar dari Madinah untuk mengerjakan haji. Masya-Allah. Tahun yang ke-10 dari hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kami keluar bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk pergi mengerjakan haji. Yaitu bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami hendak pergi mengerjakan haji, tentulah dia dengan niatnya mengqasad atau tujuan untuk ke Makkah untuk mengerjakan haji. Ya. Sehinggalah sampai kami satu tempat. Ya. Bukan Nabi saja, dengan semua rombongan. Ya, masya-Allah. Berapa orang? 120.000 orang, 100.000 lebih. Ada mengatakan 90.000 lebih. Oh, Masya Allah. Karena pada masa itu tidak ada senarai. Ya, tidak seperti masa kita ini ada senarai, ada berapa orang, berapa tak ada. Tuan-tuan puan sekalian. Ya Allah, ya seronoknya ni ya, Masya Allah. Ada naik unta, ada naik kuda, ada naik keledai, ada yang jalan kaki, ada yang ganti-gantian. Allah, ganti-gantian. Ya, 1 jam dia naik umpamanya, dah penat turun, orang pula naik. Oh, Masya Allah. Dan semua isteri-isteri Nabi SAW ikut mengerjakan haji. Masya Allah. Ya, seronoknya. Barakallahu fikum. Ya, barakallah. Bil Araji, kami singgah dalam Araji. Ya, tuan-tuan sekalian, untuk bermalam.
ya, untuk bermalam. Al-Araj itu katanya ya satu tempat qaryah jami'ah bainal haramain, antara Makkah dan Madinah ada satu qaryah nama Al-Araj. Ya, satu perjalanan satu hari daripada Madinah. Sudah penat barangkali jalan daripada Bir Ali kan Madinah, Bir Ali satu hari perjalanan, maka mereka rehat. Maka dululah Rasulullah SAW karena rehat kan, iya. Dan satu keluarga tengok, dan hampirnya Nabi SAW dengan Abu Bakar, dan sebenarnya bapa mertua. Oh, masya Allah. Jadi Nabi SAW sudah berhenti ya, rombongan, maka Nabi SAW duduk dan Aisyah di dekatnya, istrinya. Oh, masya Allah. Kemudian Aisyah duduk dibawa di dekat dengan Rasulullah SAW. Wa ana jalisatun ila jambi abi, ya, dan kata aku pun duduk, kata Asma, ya, dekat dengan bapakku, ya, tuan-tuan puan sekalian, aku pun duduk dekat bapakku. Barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, kalau tengok dalam syarahnya ni, ada kesilapan dekat ya, kitab yang terjemahan ini ya. Tuan-tuan puan sekalian, di sini tengok, fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Aisyatu ila jambihi, ya, dan duduklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Aisyah di dekatnya, di sisinya. Boleh kita bayangkan itu, tuan-tuan sekalian. Nabi rehat, ya, sudah di Araj tadi, satu tempat di antara Makkah dan Madinah, perjalanan satu hari. Nabi pun duduk, maka datang Aisyah, duduklah dekat suaminya. Wa ana ila jambi Abi Bakrin, dia tulis sini. Wa ana ila jambi Abi saja, tidak ada Bakar. Ya, wa ana ila jambi Abi. Dan Asma dia berkata, aku duduk dekat dengan bapakku. Siapa bapaknya? Abu Bakar. Tapi dalam hadis ni, asal kitab ini tidak ada Bakrin, ya, Abi saja, dekat bapakku. Sebenarnya sama saja, lebih kurang lah. Tentu makluman kita, Aisyah duduk dengan Rasulullah SAW, aku duduk dengan bapakku, yaitu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kemudian katanya adalah zimalatuna, perbekalan kami, iya, dan perbekalan Abu Bakar satu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, zimalah itu katanya unta yang membawa perbekalan orang musafir, ya, tuan-tuan puan sekalian. Dan semualah adat orang musafir itu, ya, adalah satu. Jadi perbekalan Nabi dengan, ya, Abu Bakar, ya, satu. Ada seorang yang bawa, ya. Bekas-bekas bejana-bejana ke apakah, itu semua itu, ya, sama, ya, Abu Bakar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Bakar, oh, masyaallah, rapatnya Abu Bakar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asma pun dapat syafaat dah kerana bapanya Abu Bakar. Ya, Aisyah memang suami dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, ya, perbekalan mereka di atas unta yang bersama dengan, ya, hamba Abu Bakar radhiyallahu anhu. Maka dia bercerita lagi, Asma berkata lagi, katanya, ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, tunggu, ya, maka datanglah hamba Abu Bakar, ya, tuan-tuan puan sekalian, tapi dia seorang saja, unta tak ada, unta tidak ada. Maka apabila Abu Bakar tengok, mana unta, dia kata, dia kata hilang, semalam hilang katanya. Allah, Abu Bakar pun marahlah. Dia kata, aku bagi engkau jaga seekor unta saja, bukan 10 ekor, satu ekor saja. Kemudian di atas unta itu dalamnya ada perbekalan kita, hilang pula, bagaimana ni? Ya, Abu Bakar dia pukul ini. Tapi pukulannya katanya bukanlah mencederakan, ya, tetapi memberi peringatan, ya.
Barakallahu fikum. Ya. Tak ada disebut siapa nama budak ini. Ya, barakallahu fikum. Cuma dia adalah hamba kepada Abu Bakar yang ditugaskan untuk membawa bekal ya di atas unta. Sebelumnya mereka tunggu-tunggu mana pergi budak ini, tiba-tiba dia datang. Tapi dia sendiri saja, tidak ada unta bersama dia. Maka berkata Abu Bakar baginya, katanya, aina ba'iruk, mana pergi untamu ya, yang di atasnya itu bekalan kita. Maka budak itu pun berkata, ya, adlaltuhu, ya, untaku itu sudah hilang semalam. Ya, semalam. Tuan-tuan puas sekalian, maka Abu Bakar pun berkata, ya, engkau menjaga seekor unta saja, kemudian engkau hilangkan lagi. Tuan-tuan puas sekalian, barangkali dia tidak ikat pakai ekal itulah tuan-tuan puas sekalian, karena unta ini perlu diikat. Ikatnya sama ada pokok. Kalau tidak ada pokok macam yang tadi ekal itu, ikat satu kakinya, itu dia tidak boleh bergerak lagi. Ini barangkali dia tidur, dia tak ikat, unta tu pun pergi. Bagaimana nak cari padang pasir, tuan-tuan puas sekalian? Barakallahu fikum dia. Ekal namanya, engkol ya. Ada dalam hadis Nabi SAW, kamu jaga Al-Quran. Siapa hafal Quran, ta'ahadul Quran, fa innahu ashaddu tafallutan minal ibli fi iqaliha, kama qala. Sabda Nabi SAW, siapa hafal Quran, jaga, perhatikan baik-baik, kerana dia lebih cepat lari daripada unta yang tidak dibuat ekalnya, tidak diikat itu ekal. Barakallahu fiik. Boleh tuan puas sekalian? Barakallahu fiik wa barakallahu fiikum ya. Jadi Nabi SAW terus Abu Bakar, kerana dia marah, sebab saya ingat dia marah ini karena ini melibatkan Rasulullah SAW. Dia menyusahkan Nabi SAW kerana berbekalan ada di situ semua. Ya, Abu Bakar ini kelebihan dia, tuan-tuan puas sekalian. Kalau Nabi pergi mana-mana, masuk daripada waktu berhijrah itu kan dia disediakan apa? Unta. Oh, Masya Allah. Dia sediakan unta dan dia menemani Rasulullah SAW. Teman yang setia bagi Rasulullah SAW. Jadi mengerjakan haji itu pun begitu juga. Ya, tujuannya untuk berkhidmat dengan Rasulullah SAW. Tiba-tiba yang bawa unta, yang jaga unta, menghilangkan unta. Bagaimana tuan-tuan puas sekalian? Tentulah dia marah, dia pukul orang ini. Tuan-tuan puas, apabila Nabi tengok, Nabi senyum. Oh, Masya Allah. Ya. Anna Rasulullah SAW yatabassam yatahaqqullah, kata Nabi SAW tengok ya Abu Bakar sedang marah itu dan dia pukul hambanya, maka Nabi SAW senyum kerana merasa heran dia. Kemudian dia senyum, Nabi SAW senyum. Tuan-tuan puas sekalian, ada beza katanya di antara senyum dengan ketawa. Iya, Nabi SAW kana dhahkuhu tabassuman. Ketawanya adalah senyum. Kita senyum semua. Boleh senyum? senyum semua. Ya, dalam hadis Nabi, tabassumuka ala wajhi akhika sadaqah. Senyummu atas muka saudaramu itu adalah sedekah. Masya-Allah, tak payah bayar. Sini ada beza katanya. Kita ambil faedah daripada ini. Katanya tabassum itu Nabi senyum apabila dia tengok Abu Bakar marah dan kemudian dia pukul hambanya, maka Nabi SAW senyum. Katanya Nabi ketawa tapi ketawanya senyum. Bagaimana itu tuan-tuan puas sekalian? Ada beza di antara ketawa dengan senyum. Kalau yang ketawa sampai terbuka itu dua bibirnya, terbuka bibir. Kalau senyum tidak ada suara, tapi terbuka bibir. Kita senyum semua. Senyum. Yang tidur senyum. Senyum. Buka bibir itu, buka bibir tapi tidak ada suara. Kalau ada suara, terdengar suara itu dahaku.
Jadi Nabi SAW kalau dia ketawa senyum, tengok bibir terbuka tapi tidak ada suara. Tuan-tuan puas sekalian, adapun bersangatan qahqahah ma'araf isaut. Ha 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 katanya. Itu nama qahqahah. Itu tak dibuat oleh Nabi SAW. Boleh tuan puas sekalian, hari ini kita belajar pagi ini senyum ketawa Rasulullah SAW hanya senyum. Tidak ada senyum dengan mengeluarkan suara dan tidak menyuatkan suara sehingga sampai seolah-olah berteriak dalam ketawanya. Orang kita sebab apa? Terbahak-bahak kah? Karena dhahku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabassuman, adalah senyum Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, ketawa Nabi ialah senyum. Terbuka bibirnya tapi tidak mengeluarkan suara sehingga nampak giginya yang cantik. Oh, masya-Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Maka Nabi SAW senyum. Apabila dia tengok Abu Bakar marah, dia pun senyum. Dia kata, unzuru ila hadal muhrim. Kamu tengok ini orang dalam ihram ini. Kan semua dalam ihram kan, mengerjakan haji. Kamu tengok ni. Orang yang dalam ihram ini. Dia pukul hambanya. Mungkin dia lupa dalam ihram. Apa yang dia buat ini, sabda Nabi SAW, unzuru ila sun'ihi, kamu tengoklah kepada apa yang dia buat. Dia pukul hambanya, dan dia tidak berhati-hati sedangkan dia dalam ihram. Itu kira-kira begitu tuan-tuan sekalian. Jadi bagaimana? Tuan-tuan sekalian, tidak boleh, tentu Nabi terus larang. Ini dikatakan hadal hadis yadullu ala anna ta'diba gulami laisa bidakhili fi qoulihi ta'ala fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil had. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang mengerjakan hati jangan dia rafas. Rafas ini bercakap dengan membangkitkan syahwat, mencarut. Dan tuan puas sekalian, jangan dia membangkitkan percakapan yang membangkitkan syahwat, dan jangan buat busuk dosa, dan jangan dia bergaduh dalam haji. Maka dikatakan ini tidak masuk daripada yang dalam ayat ini. Kalau tidak, Nabi SAW akan melarangnya. Jangan kau marah, itu sabda Nabi. Ini sabda Nabi, kamu tengok dia ni. Habis ini kamu tengok dia ni, orang yang dalam ihram ini, sabda Nabi SAW. Kalau begitu, kalau seorang itu dia pukul atau memberi peringatan kepada anaknya umpamanya, tuan-tuan sekalian, tidaklah sampai itu masuk yang disebut oleh Al-Quran itu fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sabda Nabi SAW, kamu tengoklah kepada orang dalam ihram ini apa yang dia buat. Katanya mengisyaratkan kepada tidak sepatutnya orang dalam ihram buat yang demikian, tapi tidaklah sampai kepada mencederakan haji itu. Kalau tidak, tentu Nabi SAW teringatkan daripada awal, jangan buat begitu kamu dalam ihram haji. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Kita baca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Boleh tuan-tuan sekalian, insyaallah Allah izinkan kita pergi mengerjakan haji atau mengerjakan umrah. Allahumma amin, amin. Ziaratul haramain. Kita teruskan lagi. Mencuci kepala bagi orang berihram. Masya Allah. Kalau kita nak ihram haji, ihram umrah, bagaimana? Boleh masuk kepala kah? Atau boleh mandi kah? Tuan-tuan puas sekalian, bagaimana? Mudah-mudahan Allah izinkan kita mengerjakan haji atau mengerjakan umrah. Bagaimana? Boleh basuh kepala kah? Orang kita biasa bukan basuh kepala, dia kata boleh mandi kah? Kalau mandi bagaimana? Boleh basuh kepala kah atau tidak? Oh, Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Kalau haji tamattu senang saja, tak payah mandi. Kalau nak kira kan, niat dengan niat mengerjakan umrah sampai di Makkah, tawaf sa'i, selesailah. Tapi kalau dia haji ifrad 1 minggu lagi atau 2 minggu lagi sebelum wukuf di Arafah, bermalam di Muzdalifah, melontar jamrah, dan orang-orang luar selain daripada orang kita ada pada masa dahulu sampai 1 bulan. Oh, Masya Allah. Kan daripada Syawal itu kan, Syawal sudah boleh mengerjakan niat haji. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah,
hampir 3 bulan, tuan-tuan puan sekalian, 2 bulan lebih, bagaimana? Bolehkah dia basuh kepalanya? Ada satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencuci kepala bagi orang yang berihram. Babun al-muhrimu yaghsilu ra'sahu. Bab orang dalam ihram, ya, muhrim, orang dalam ihram, bolehkah dia membasuh kepalanya? Ya, orang kita sebut boleh dia mandi, dia basuhkan kepalanya, bagaimana? Sebab orang dalam ihram dia tidak boleh mencabut rambut. Dia tidak boleh mencabut bulu yang ada di dalam badannya. Kalau begitu mandi bolehkah atau tidak? Ada ceritanya, ini perkhilafan di antara sahabat, sehinggalah seorang sahabat memberitahu ya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam rupanya membasuh kepalanya. An Abdullah bin Hunain an abihi anna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wal Miswar bin Mahramah ya radhiyallahu anhu ikhtalafa bil abawai faqala Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma yaghsilul muhrimu ra'sahu wa qala al-Miswar la yaghsilul muhrimu ra'sahu wa arsalani Ibnu Abbas ila Abi Ayyub al-Ansari as'aluhu an dhalik fawajadtuhu yaghtasilu bainal qarnaini wa huwa yastatiru bi thawbin fasallamtu alayhi faqala man hadha qultu ana Abdullah ibn Hunain arsalani ilaika Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma as'aluka kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu ra'sahu wa huwa muhrim qala fa wada'a Abu Ayyub radhiyallahu anhu yadahu 'ala as-sawbi fataqta'a hatta ya bada li ra'suhu summa qala li insanin yasubbu alaihi ya usbub fasabba ala ra'sihi summa harraka ra'sahu biyadihi fa aqbala bihima wa adbara summa qala hakadha ra'aituhu sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Ini hebatnya hadis yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Banyak cerita yang kita dengar daripada ya Sunan Ibni Majah ini. Ini satu cerita. Ya, bolehkah membasuh kepala atau tidak? Dari Abdullah ibni Hunainin, dari bapanya. Tuan-tuan sekalian, sebelumnya kita baca sanad Imam ya Ibni Majah rahmatullahi taala alaih. Di sanadil muttasil ila Imam Ibni Majah rahmatullahi taala alaih hadatsana Abu Mus'ab qala hadatsana Malik an Zaid ibni Aslam an Ibrahim bin Abdullah ibni Hunain an Nabi an Abdullah ibni Abbas wal Misr ibni Mahramah. Tuan-tuan sekalian, ada 5 orang dan hadis ini hadis yang sahih karena cukup syarat. Dia kata daripada Abu Bakar dari Abdullah ibni Hunain. Ya, dia berkata Abdullah ibni Hunain, asal-asalnya kemerdekaan daripada Ibnu Abbas ini. Nah, tuan-tuan pas sekalian, daripada bapanya Abdullah ibni Hunain al-Hashimi. Wafat pada khilafah Yazid ibni Abdul Malik. Ya, tuan-tuan pas sekalian, ceritanya begini. Dari Abdullah ibni Hunain, daripada bapanya, bahawa Abdullah ibni Abbas dan Al-Miswar ibni Mahramah berselisih pendapat tentang membasuh kepala bagi orang dalam ihram. Siapa? Antara Abdullah ibni Abbas dan Al-Miswar ibni Mahramah. 2 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka berkhilaf. Ada yang mengatakan satu boleh, mengatakan satu lagi tidak boleh. Ya, tuan-tuan puan sekalian ya. Ya, barakallahu fikum dia. Ya. Baik. Maka ya, pendapat di daerah Abawa. Abawa, tuan-tuan puan sekalian, perjalanan daripada Madinah ke Makkatul Mukarramah, satu tempat namanya Abawa. Ya.
Waktu sampai di situ, ya mereka berkhilaf. Mereka, ya, ini tentulah selepas wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin mereka mengerjakan haji selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, antara siapa? Ya Abdullah, ya Abdullah, siapa namanya? Abdullah ibni, ya Ibn Abbas dengan, ya siapa? Ya, Al-Miswar ibni Makhramah radhiyallahu anhu. Dua orang sahabat. Mereka berkhilaf, ya, dan mereka sudah sampai di Abawa. Apa itu Abawa? Ya, tuan-tuan puan sekalian, tuan-tuan ingat lagi Abawa itu? Ya, tuan-tuan puan sekalian, Abawa. Satu Korea selepas bertolak daripada Manila. Abawa ini kubur Aminah binti Wahb bin Ummin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, sebagaimana kita ketahui Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia dalam kandungan bapanya sudah wafat. Tuan-tuan puan sekalian, ya, dikatakan dia wafat dan dikebumikan di Madinah, begitu kan? Ya, barakallahu fikum. Ya, satu kali dikatakan, ya, barakallahu fikum, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir, ya, anak yatim. Tidakkah begitu tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum, ya. Jadi, ya, ya, rupanya istri Nabi, ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap tahun dia pergi ke Madinah untuk menziarahi suaminya, bapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berumur 6 tahun, maka dia pergi ke Madinah untuk menziarahi suaminya. Tiap tahun katanya dia pergi itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, apabila mereka balik daripada Madinah itu, ya, sampai di satu tempat namanya Abawa, maka ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, maka dia dikebumikan di Abawa tadi. Barakallah, ini cerita Abawa ini. Ya, Abawa ini kubur Aminah binti Wahab ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya adalah sebab, ya, dia dikuburkan di sana bahwa Abdullah, ya, bapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pernah waktu Nabi dalam kandungan lagi dia pergi ke Madinah, ya, untuk, ya, membeli tamar, ya, mungkin dia berniaga tamar kah, dia beli tamar di Madinah itu, maka dia wafat di Madinah. Kalau begitu, bapa Nabi, ya, wafat di mana? Di Madinah, dan dikuburkan di Madinah. Barakallahu fikum. Ya, maka adalah istrinya ibu Nabi itu, yaitu Aminah, ya, binti Wahb bin ibni Abdi Manaf bin ibni Zuhrah, selalu keluar pada setiap tahun ke Al-Madinah untuk menziarahi kubur suaminya. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Maka apabila, ya, umur Nabi sallallahu alaihi wasallam 6 tahun, 6 sinin, 6 tahun umur Nabi, maka dia pun keluar untuk menziarahi, musafir untuk keluar kubur suaminya, dan ia dibawanya anaknya siapa? Ya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecil lagi, umur berapa? 6 tahun. Dalam satu riwayat bersama mereka datuk Nabi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib pergi ke Madinah. Boleh dengar cerita ni tuan-tuan puan sekalian, ya. Ya, jadi ibu Nabi bawa anaknya berumur 6 tahun, yang mana anaknya itu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu riwayat, ya, ikut bersama dia Abdul Muttalib dan Ummu Aiman, iaitu yang menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang hamba perempuan yang ditinggalkan oleh bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dialah yang menjaga, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu kecil. Maka apabila mereka sampai di Abawa untuk balik kepada Makkah, maka ibunya pun wafat. Maka dikebumikan di mana? Di Abawa. Satu riwayat yang bersama mereka bukan Abdul Muttalib datuk Nabi, tetapi Abu Talib, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun nak menziarahi bapa-bapa saudaranya daripada pihak ibunya, akhwal, ya, Bani Najjar di Madinah. Ya, dia ikut bersama dengan dia Aminah ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam umurnya berapa? 6
tahun. Ya, maka apabila mereka balik itu sampai di Abawa, maka ibunya berpulang ke rahmatullah, wafat tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Ya, itu cerita Abawa. Jadi ada kaitannya dengan hadis ini apabila Ibnu Abbas dan juga Miswar ibni Makhramah sampai di tempat itu, mereka berkhilaf. Ya, tidak satu pendapat. Ada mengatakan, satu dikatakan boleh basuh kepala, boleh mandilah. Yang satu lagi katakan tidak boleh, karena takut nanti kalau mandi gugur rambut bagaimana. Ya, tuan-tuan puas sekalian, itu perkhilafan mereka. Baik, kita ulang balik tuan-tuan puas sekalian daripada Abdullah bin Hunain, daripada bapaknya bahwa Abdullah bin Abbasin dan Al-Miswar ibni Makhramah berselisih pendapat di daerah Abawa. Kita cerita tadi Abawa ini, ya, Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma berkata, orang berihram boleh mencuci kepalanya. Siapa? Pendapat Ibnu Abbas. Boleh faham tuan-tuan puas sekalian? Kalau begitu, kalau kita pergi mengerjakan haji atau mengerjakan umrah, ya, boleh kita mandi kah? Ya, boleh kita basuh kepala kah? Boleh, kata Ibnu Abbas. Ya. Sedangkan Al-Miswar mengatakan orang yang berihram tidak boleh mencuci kepalanya. Bagaimana ni dua orang berkhilaf? Tuan-tuan puas sekalian. Oh, barakallahu fiik. Ya, berkhilaf. Maka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengutusku, kata siapa? Kata Abdullah ibni Hunain, kerana dia itu sangat rapat dengan Ibnu Abbas. Dia utus aku, katanya, untuk menemui Abu Ayyub Al-Ansari. Ingat Abu Ayyub Al-Ansari? Ya, siapa ni? Orang Madinah, tuan-tuan. Kalau waktu Nabi SAW sampai ke Madinah, Allah, semua orang mengharapkan biarlah Nabi tinggal di rumahnya. Ya, biarlah semua orang itu mengharapkan biarlah Nabi SAW tinggal di rumahnya sementara. Maka dikatakan mereka sudah menyediakan, ya, tempat untuk Rasulullah SAW. Pada masa itu tidak ada hotel, tidak ada homestay, kan, tuan-tuan puas sekalian. Ya, maka ya semua bersedia. Maka apabila sampai Nabi di pangkal kota Madinah itu, maka mereka berlomba-lomba untuk menarik tali, ya, kekang untuk bagi unta Rasulullah SAW. Sabda Nabi, khalluha fa innaha ma'mura. Biarkan, katanya, unta ini dia ikut perintah ini. Maka berjalanlah dia sampai di depan rumah satu orang itu. Allah, tak ada peluang Nabi singgah di rumah. Jalan lagi, sehinggalah di ujung kota Madinah itu ada rumah Abi Ayyub Al-Ansari. Ini dia Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Tiba-tiba unta itu berhenti di situ dekat pintunya. Tuan-tuan, dia sangat gembira sekali dan dia tidak kira, ya, tidak dia ingat bahawa Nabi SAW akan singgah di rumahnya. Ya, sebab tawaduknya itulah maka Allah pilih dia, dan dia adalah keluarga lagi bagi Nabi SAW daripada pihak ibunya, daripada pihak namanya ibunya tadi itu. Barakallahu fikum. Ya. Ya, maka katanya, ya, dia mengutus aku, ya. Sedangkan, ya, tuan-tuan puas sekalian, ya, maka Ibnu Abbas mengutusku untuk menemui Abu Ayyub Al-Ansari, ya, guna menanyakan tentang hal tersebut, karena dia juga adalah sahabat Nabi SAW. Dan aku pun mendapatkan Abi Ayyub sedangkan dia mandi. Oh, kita tengok kuasa Tuhan. Ya, dia pergi mencari Abi Ayyub Al-Ansari, diutus oleh Ibnu Abbas. Dia hendak bertanya, bolehkah basuh kepala waktu orang dalam ihram? Karena seorang sahabat Al-Miswar mengatakan tidak boleh. Tuan-tuan puas sekalian, dia sampai di situ, dia dapati Abi Ayyub Al-Ansari sedang mandi. Ya, di antara dua tanduk. Tuan-tuan, dua tanduk itu, tuan puas sekalian, tengok perigi, ditaruh itu kayu. Ini sebenarnya kornei. Ya, kiri kanan itu ditaruh tanduk, kemudian di atasnya itu taruh apa lagi, supaya kalau nak ambil, ya, timba, ya, barakallahu fikum. Sekarang tidak ada lagi perigi yang macam itu, tuan-tuan puas sekalian. Ya, kalau di kampung kami dulu banyak itu macam itu. Ada perigi, kan? Ada perigi itu, di antara dua perigi itu ada dua kayu diletak itu.
Di tengah pun ada lagi. Kemudian di situlah kalau nak diletakkan itu timba tu kan. Masya-Allah. Orang kita sibuk apa ni? Sini katanya 2 tanduk. Tanduk apa pula perigi ada tanduk ke? Istilahnya bahasa kita apa tu? Tolong. Siapa yang ada perigi dekat rumahnya? Tuan-tuan puan sekalian, atau ingat lagi masa dulu? Ya, insya-Allah. Kalau di kampung kami begitu. Kalau ada perigi itu, oh masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian, diletakkan 2 kayu di antara tepi-tepi, kemudian di tengahnya juga ada diletakkan kayu, kemudian ya ada terkadang yang macam-macam macam roda tu kan, jatuh ke bawah, kemudian ditariklah, oh masya-Allah. Jadi yang 2 ini disebut namanya tanduk Qarnain. Barakallahu fiik. Allah, bagaimana ya? Kalau kita masih ingat lagi yang macam ini, tapi orang yang sudah selepas kita bagaimana? Mana ada katanya perigi 2 tanduk? Barakallahu. Aku mendapatinya Abu Ayyub sedang mandi radhiyallahu di antara 2 tanduk. Sini dia katakan 2 tanduk itu 2 tanduk sumur yang dibangun di sisinya, atau 2 kayu penyangga yang berada di kedua sisi sumur untuk mengais air, untuk mengangkatkan air itulah dengan timbanya. Aku mendapat Abi Ayyub sedang mandi di antara 2 tanduk, maksudnya 2 kayu tadi, dan dia menutupinya dengan pakaian. Waktu dia mandi itu dia tutup badan dia. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dia buat dia supaya jangan orang tengok aurat dia lah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mandi pun dia buat begitu. Terkadang anak perempuannya Fatimah itu yang apa? Barakallahu fiik. Apa dia kata di situ? Apa dia kata? Ada disebut. Oh, gambarnya saja ada hamba Allah tengok dalam apa. Lalu diucapkan salam kepadanya. Jadi hamba Allah ini Abdullah bin Hunain mengucapkan salam kepada Abi Ayyub Al-Ansari. Tengok, sedangkan dia sedang mandi ini, dan ia pun bertanya, siapakah itu? Wah, tuan-tuan puan sekalian, dia kan siapa ini? Ia sedang mandi, ada orang mengucap salam. Aku menjawab, aku Abdullah ibn Hunain. Abdullah bin Abbas, dia ceritakanlah, telah mengutusku kepadamu untuk menanyakan tentang bagaimana Rasulullah SAW membasuh kepalanya saat berihram. Jadi rupanya dia rupanya Abi Ayyub Al-Ansari, dia pernah melihat Nabi SAW membasuh kepalanya sedangkan dia dalam ihram. Dari Makkah ke Madinah itu berapa lama kalau macam dulu kan? Kalau panas bagaimana, tak nak mandi terus kah, tuan-tuan puas sekalian? Abdullah bin Hunain berkata, Abi Ayyub pun lalu meletakkan tangannya di atas pakaian, lalu mengangguk-anggukkan kepalanya sehinggalah nampak olehku kepalanya. Tuan-tuan puas sekalian, mula-mula dia tutup tadi dekat kain itu, maka direndahkan kain itu sehingga nampak kepalanya saja. Dia nak tunjukkan bagaimana. Kemudian ia pun berkata kepada seseorang yang sedang tengah menyirami kepalanya. Tuan-tuan puan sekalian, rupanya dia minta tolong, ada orang, dia pun sudah tua barangkali, ada orang yang menolong dia untuk memandikannya, atau katanya siramlah. Maka hamba Allah itu tuangkan air di kepalanya, maka ia pun menyiram kepalanya lalu menggerakkan kepalanya dengan kedua tangannya ke depan dan ke belakang. Rupanya tuan-tuan pun tak salah, barakallahu fikum. Apabila sudah disiram kepalanya tadi itu, tuan-tuan ke belakang dan ke depan. Jadi tak jadi masalah juga. Barakallahu fikum. Kalau begitu bolehkah mandi bagi orang dalam ihram haji, ihram umrah? Boleh. Bolehkah digosok-gosokkan kepala itu? Tapi jangan bersangatan-lah. Barakallahu fiik. Nampaknya dibolehkan. Pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke belakang dan ke depan. Boleh, tuan-tuan sekalian. Barakallahu fiikum wa barak. Cuma berhati-hatilah, jangan gosok-gosok siapa. Nanti kalau dia gugur bagaimana? Barakallahu. Jadi kalau sekedar begitu saja, insya-Allah mudah-mudahan tidak ada apa-apa karena pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, masya-Allah. Boleh cerita ni, kalau orang dalam ihram, kalau dia tanya, bolehkah saya mandi? Boleh.
tuan-tuan puas sekalian. Ya, barakallahu fikum. Bolehkah saya pakai sabun? Boleh, tuan-tuan puas sekalian. Sabun mandi itu tidakkah itu wangi? Ya, tuan-tuan puas sekalian, ada fatwanya katanya karena ya tujuannya bukan wanginya tetapi apa? Tetapi kebersihannya. Kemudian ia pun berkata kepada seseorang yang seorang tengah menyiram kepalanya, siramlah. Maka ia pun menyirami kepalanya lalu menggerakkan kepalanya dengan kedua tangannya ke depan dan ke belakang. Ke belakang dan ke depan, ke depan dan ke belakang. Dia gosok juga kepalanya, tidak rambut yang ada di kepalanya. Kemudian Abi Ayyub pun berkata, beginilah aku melihat Nabi SAW melakukannya. Oh, Masya Allah. Begini aku tengok Nabi SAW. Rupanya ada orang yang pernah melihat Nabi SAW mandi di dalam ihram. Masya Allah. Rasulullah. Tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi dalam hadis Nabi SAW. Tuan-tuan puas sekalian, diambil daripada hadis ini, kalau kita mandi boleh minta tolong kepada orang untuk atau orang gaji ke orang lain untuk menolong kita untuk menuangkan air itu. Tuan-tuan puas sekalian. Kemudian Abu Ayyub An-Nasari dia gerak-gerakkan rambut yang ada di kepalanya dengan dua tangannya. Maka dia ke depan dan ke belakang, dibuat oleh Abi Ayyub An-Nasari, dan dia kata ini pernah dia tengok dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha ra'aituhu sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Beginilah katanya aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat. Maksudnya dia gerak-gerakkan tangannya di kepalanya dengan dua tangannya di kepalanya. Wallahu a'lam. Sebenarnya perkhilafan di antara mereka ini bukan tidak boleh mandi. Tuan-tuan puas sekalian, yang perkhilafan di antara mereka itu ialah boleh mandi saja di ayat. Tuan-tuan puas sekalian, rupanya hamba Allah ini katanya dia mandi janabat. Jadi kalau tak ada mandi bagaimana pula kan? Dia bermimpi. Oh Allah, kacau tuan-tuan puas sekalian. Dia dalam ihram. Ada satu waktu kita bertugas dengan tabung haji, katanya bagaimana ustaz ini? Air sedikit. Kita pula dalam ihram, katanya terpaksa mandi. Allah, tak jadi masalah. Barakallahu fikum Mandilah, mandi junub. Ajaib ini tuan-tuan puas sekalian. Dan tuan-tuan sekalian, bukan itu saja, disunatkan mandi waktu nak masuk ke Makkah itu. Nabi SAW ada disebut kalau hendak masuk ke Makkah itu maka mandi. Dan di wukuf di Arafah juga mandi. Kalau begitu boleh masuk ke Palakah? Boleh. Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian, tidak salah, tidak perkhilafan mereka bukan boleh mandi atau tidak. Minta maaf tadi kita kata, sebenarnya bagaimana cara itu? Cara mandi itu yang diperkhilafkan. Bolehkah digosok-gosokkan kepala itu dengan dua tangan? Nampaknya boleh. Adakah digosokkan atau tidak boleh digosokkan? Nampaknya apabila Abi Ayyub serangkan maka rupanya boleh. Jadi mandi itu tidak ada perkhilafan, cuma menggosok-gosok kepala itu. Tuan-tuan sekalian, dalam mazhab Syafi'i, kalau dia mandi dan dia pakai sabun, sama ada sabun itu wangi, maka dia tidak kena dam, karena tujuannya bukan wanginya. Sama dengan Colgate, tuan-tuan puas sekalian, hanya pembersihan. Walau bagaimanapun elok dielakkan, karena ada juga perkhilafan di antara ulama. Boleh tuan puas sekalian, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Kalau bagi saya lah, wallahu alam, kalau dia sudah buat tak ada apa-apalah, tapi kalau dia belum buat, elakkanlah. Jangan, biarpun ada di situ wangi, maka elok kita elakkan, karena memang ada wangi tapi tujuannya bukan wangi. Sama juga dengan Nivea itu untuk apa? Untuk karena panas ataupun
apa dagangnya, bolehkah pakai apa ni, minyak angin, minyak kapak entah apa tu tuan-tuan sekalian, kerana ada wanginya, tapi tujuannya bukan wanginya, tapi untuk perubatan adalah dibolehkan. Tapi ada perkhilafan, kalau boleh pakai yang lain alangkah eloknya. Tuan-tuan sekalian, ittifaqul ulama ala jawazi waslil muhrimi ra'sahu wa jasadahu, boleh mandi, boleh basuh kepala dan jasadnya, ya. Apalagi kalau dia junub kan. Nah, barakallahu fikum. Ya. Adapun tujuannya untuk karena sangat panas untuk menyejukkan, ya ada perkhilafan di antara ulama. Banyak jumhur ulama boleh juga dengan tidak makruh. Ya. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Ya, sehingga sekira-kira dia jaga jangan sampai gugur rambutnya. Ya, ada perkhilafan di antara ulama. Boleh tuan-tuan sekalian. Jadi kesimpulan ya, yang pertama tadi ya, berhati-hatilah orang dalam ihram ya. Hal yang perlu dihindari dalam ihram, cerita Abu Bakar tadi, tuan-tuan sekalian. Ya, Nabi SAW heran apa yang dia buat. Kamu tengok ini sabda Nabi, tapi Nabi nampaknya tidak larang, dan Nabi SAW ketawa. Ketawanya ialah senyum. Ada beza dengan tabassum ya, kemudian Allah ketawa, dan juga qahqahah. Nabi SAW bukan ketawa sampai keluar suara, dan tidak pula berteriak sampai keluar dengan sangat kuat, qahqahah, tapi senyum. Kemudian yang selepas itu kita cerita tentang mandi Rasulullah SAW dalam ihram. InsyaAllah selepas ini kita akan baca ya, dalam syarat dalam haji. Orang dalam mengerjakan haji, dia buat syarat ya, karena dia sakit ya, ada cari ihram dengan bersyarat. InsyaAllah kita akan sambung lagi nanti. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع بدعوة لا يستجاب لها. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع بدعوة لا يستجاب لها. Ada tertinggal tadi, kita belum baca lagi hadis Juwairiyah itu. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanakallahumma hamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.